Hello maskulin, mungkin anda sudah pun kenal apakah itu kanser prostat. Namun kenal saja tak cukup kalau kita tidak mendengar sendiri pengalaman orang yang menghidap penyakit tersebut. Jadi siapakah yang sudi untuk berkongsikan kisah dan pengalamannya hari ini? Jom ikut saya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Thank you sebab sudi untuk bersama dengan maskulin pada hari ini. Ya. Okey, jadi mungkin Cik boleh perkenalkan diri dululah. Okey, nama saya Zulhazir Razali. Saya berumur 56 tahun, bekerja di bahagian korporat dalam industri farmasikal. Saya sudah mengalami prostat dalam 2 tahun dan saya alhamdulillah sihat walafiat and I'm still surviving with prostat. Saya kena prostat ni tahun 2021 November. Waktu kan saya tengah check buat medical check up. Okey. Masa tu doktor beritahu saya ada PC, and then saya pun terkejutlah kan masa first time dapat tahu benda ni. Selama ni saya pun tak tahu. Selama ni saya buat medical check up untuk check benda-benda macam kolesterol, diabetes kan. Cuma kali ni dia kasih news on PC lah. So lepas tu saya buat banyak bacaan dan juga interview jumpa doktor-doktor, dan of course dia orang pun cakap benda yang sama. Penyakit yang kita perlu intervene dan perlu solve the matter. Jangan tunggu. Jadi kalau imbas kembali pada ketika awal didiagnose dengan kanser prostat tu, ketika itu adakah Encik seorang yang memang dah dapat tanda-tanda tu lebih awal ke atau macam mana? Okey, penyakit prostat ni adalah satu penyakit yang ramai orang tak sedar. Okey, especially orang-orang umur 50-an ke atas. Okey, dia kebanyakannya tak ada simptom. So bila dapat tahu just because dia punya level of PSA tu dalam darah tu tinggi. So kebanyakan masyarakat lelaki dia tak berapa aware penyakit prostat ni pasal memang tak ada simptom. Bila doktor cakap you ada prostat cancer, masa tu you macam tak boleh percaya. You tak nak percaya ke tak boleh percaya pun, I pun tak tahu. Tetapi itulah lumrah parti orang cakap isu dalam prostat ni. Pasal bila tak ada simptom, rasa sihat, dia kurang keinginan untuk membuat what we call intervention dan juga ni nak solve the problem lah. Okay. So pasal tu kebanyakan penyakit-penyakit PC ni tidak didiagnose properly dan orang buat tak tahu. Dan kalau lambat akhirnya akan almarhum. Personally lah. Okey. Sebelum terkena penyakit tu, adakah memang dah familiar dengan prostat cancer ni ataupun okey, honestly masa I kena, I pun tak tahu satu benda about PC. I know about prostate because I'm in medical kan. So I tahu, tetapi kebanyakan orang yang ada prostat ni adalah yang bengkak tu tau. Yang bengkak tu yes ada simptom. Dia susah kencing dan sakit. Tetapi yang kanser ni tak ada simptom. So yang kanser ni adalah dia akan diberitahu masa cek darah. So kalau kita dapat level tu tinggi, dan kita kena straight away jumpa doktor-doktor pakar untuk tahu macam mana nak treat benda macam ni. Ada dua saja, tembak ataupun surgery. Okey, Cik Zuhari. Jadi seperti yang kita tahu, kalau penyakit kanser ni ramai orang kata yang kalau kita ni ada sejarah penyakit dalam keluarga itu lebih berisiko lah. Yes. Jadi macam Cik Zuhari sendiri, ada family history ke? Okay, basically actually saya pun tak tahu whether my father ke atau grandfather ke ada PC or not, because my father passed away 30 tahun lepas. Yang tu saya tahu pasal darah tinggi dan kencing manis. And then bila saya check my sibling, my brother semua kata tak ada PC. So saya pun confused, adakah saya dapat PC daripada keturunan ataupun saya sendiri yang created the PC. So itu yang part tu saya tak tahu. Sekiranya memang cuma saya ada PC. so kiranya macam you the first one in the family. Yes.
Jadi selepas disahkan ada penyakit kanser prostat tu, terus menjalani rawatan serta-merta atau macam mana? Okey, bila saya dapat tahu di hari pertama tu, saya pun fikir dan juga doktor pun advice dan juga saya Google juga dekat internet dan juga Facebook. Ramai mengatakan cari pendapat more than one doctors. Kan? Surgeon ke, radiologis ke atau urologis. So, bila dapat banyak pendapat, then you senang buat decision. Because decision ada dua saja. Radiation, tembak ataupun surgery. Nobody can say one is better than the other. So even kalau you jumpa surgeon pun, you jumpa oncologist pun, dia akan mengatakan macam-macam cerita lah. But in the end, dia kata outcome dia sama. Okay, whether you buat surgery ataupun radiation. So bila I baca-baca semua, I tengok pendapat, I tengok faktor usia pun ada. Ramai yang mengatakan kalau dah 70-an, surgery tu very risky. Tapi kalau 50-an ke bawah ke, then better lah pasal you punya health better kan. So I decided untuk surgery so that kasih clear semua and we move on. Itu saya punya decision lah. And then saya tak boleh beritahu saya punya decision ni better than everybody ataupun worse than everybody. Jadi rawatannya hanyalah surgery saja yang Encik Zahari. Yes. Jadi after the surgery tak ada follow up lain atau? Okey, yang menyebabkan I choose surgery adalah saya tak nak ambil ubat because yang radiation tu ada ubat hormon. Dia akan membuat you somebody different lah. Kebanyakan I tengok orang yang ambil hormon ni kebanyakan dia punya survival tu okey, cuma dia punya quality of life tu kurang. Okay, because ambil hormon ni lain sikit dia punya impact to the body. So kalau surgery, you remove, then you recover and you move on. Okay. So side effect dia lebih kurang sama dengan radiation, cuma to me sekali buat settle. Orang sekeliling family and friends pula bagaimana dia punya penerimaan apabila? Okay, diorang pun a bit new to this disease. Tapi kalau nak beritahu kanser, memang semua kanser tu orang terima secara positif, secara negatif kan. Prostat ni actually similar to breast cancer. Dia hormon punya what we call origin tau. So kalau untuk ladies breast cancer dan untuk male kebanyakannya prostate cancer. So the way you accept dan the way you present to your family itu kena betul lah. Kebanyakan orang bila dia terima this news, dia akan depressed. Okay, dia tak boleh accept the fact. So to me, I encourage people not to complain about what you're having. Tapi more focus on what's next to do, you know. Kan? Sometimes kita fokus dengan dia punya kejadian rather than kita fokus dengan how we want to do after the kejadian. Okay. So when I tell my family also, people will accept, they will accept as it is and they are more concerned on what I want to do next. Okay, that's most important. And the priority is kita improve kita punya quality of life whoever we are at that particular time. Okay, that's my advice to people lah yang ada terima news of cancer. Okay, macam yang Cik cakap tadi, Cik adalah the first one in your family kan? So being the first one in your family yang ada prostate cancer ni, tak ada timbul ke rasa kerisauan yang mungkin this penyakit akan impact your keturunan juga, your anak semua? Memang confirm doktor pun cakap the next one adalah dia suruh I make sure that my son check. Tetapi masa at the age of maybe late 30s or 40 above lah. Sekarang ni dia baru 22. So kebanyakannya benda ni akan keluar masa the age of 40 or 45 ke atas. So memang bila you punya parents dah kena atau your father dah kena, anak-anak lelaki mesti kena check. Okay. Dia kena check awal. Jangan bila dah merebak baru dapat tahu. Okay, so that's one thing about PC. Kalau dalam family ada seorang kena, yang the rest tu kena check seawal mungkin. Senang check dia, pergi blood test. Tengok level PSA tu. Bawah pada 4 you okey.
Kalau 4 dan naik 5, itu something not right. Confirm not right. Mungkin untuk kata-kata akhir lah, your nasihat kepada orang ramai tentang prostate cancer ni. Apa Okay. yang nak kata kepada orang ramai? I really urge lah people to learn lesson from me lah. Okay, sebelum ni saya memang orang medical. Okay. Cuma saya tak berapa faham pasal PC ni until I got it masa 2011. So nasihat saya adalah be aware of this PSA level masa blood check, blood test you. Every time medical check up, kalau blood test kena tag PSA. Lebih pada 4, something not right. Okay. And then dia tak boleh tipu punya. Okay, either you PC ataupun you ada prostate punya issue yang perlu intervention. Okay. Dan juga lagi satu nasihat saya adalah bila dah kena, jangan malu-malu, jangan buat tak kisah. Because kalau lambat, insya-Allah jadi almarhum. Because saya banyak cases saya tengok orang yang tak membuat intervention, dia menyesal. Okay. Di akhir part je lah, kan? Because prostate ni kalau awal memang boleh recover, boleh diselamatkan. Tetapi kalau dah terlambat, susah. Bukan tak boleh, tapi susah. Especially bila umur you dah melanjut ke 60-an, 70-an. So again, nasihat saya adalah untuk orang-orang lelaki di Malaysia, pergi check PSA. Dan kalau betul-betul ada, refer ke specialist ataupun doktor, minta mereka kasih more professional advice and plan your treatment. Jadi bila contohlah ramai juga yang dah terkena, mungkin ramai yang dah terkena dengan penyakit ni, tapi mereka ada rasa, mungkin sebagai lelaki lah, dia rasa malu, rasa ego Betul. dengan penyakit ni. Jadi what would you say about that? Okay, benda ni actually is very individual. Sometimes people bila terima news about cancer, especially yang melibatkan alat lelaki, dia very reserve. Okay, dia tak nak open up. To me, it's very simple. There's no point for you to close the news ataupun hide kalau you tak ada ambil sesuatu tindakan untuk make it you improve. Okay, benda ni memang silent killer, dia tak ada simptom. So kalau you sorok, you diam pada you punya spouse atau your family, dia akan makin lama makin teruk. Okay, nasihat saya adalah bila terima news, you got to brave enough to address the issue. Jangan sorok the issue, jangan harap miracle. Okay, walaupun dia tak ada simptom, you sihat. In fact, I masa kena, I baru cycle ke Bido, 200 km naik biskal seorang. So imagine macam mana nak terima that berita, whereas kita punya badan sihat walafiat kan. So itu benda yang kebanyakan orang-orang kita susah nak accept. Bila susah nak accept, dia tak terima kebanyakan nasihat dan dia akan biarkan benda tu merebak. Itulah kejadian kalau kita tak ambil perhatian berkenaan dengan prostate cancer. Baik, jadi terima kasih banyak bang kerana sudi untuk berkongsi. Thank you. Boleh saya katakan peribadi jugalah kepada ni ya. Jadi saya mengharapkan semoga perkongsian tadi tu mampu membuka mata masyarakat di luar sana, penonton-penonton maskulin, untuk lebih peka dan lebih sedar tentang bahayanya kanser prostat yang merupakan orang kata silent killer lah kepada golongan lelaki. Jadi terima kasih banyak bang. Thank you. Sampai jumpa lagi.